Ҫӗнӗ ҫул чылай ҫыншӑн ҫулталӑкри чи пысӑк уяв. Ӑна ачасем ҫеҫ мар, аслисем те чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Халӗ пур ҫӗрте те уяв кӑмӑлӗ хуҫаланать. Шупашкарти Мускав районне, сӑмахран, юртан тунӑ кӳлепесем ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ ҫул палли те илем кӳрет. Амазони паркӗнче вырнаҫнӑ чи капӑр чӑрӑш умне паян ҫичӗ ача пахчине ҫӳрекен тата виҫӗ шкулта ӑс пухакан ачасем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене манӑн ӗҫтешсем те саламларӗҫ. Шупашкарти Мускав районӗнче Ҫӗнӗ ҫул уявне кашни ҫулах анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Амазони паркӗнче вӑл ҫулсерен иртет. 29-мӗш шкулта вӗренекенсем унта яланах хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул пуриншӗн те асамлӑ, ҫулталӑкӗпех кӗтекен уяв. Ачасем уйрӑмах савӑнса кӗтеҫҫӗ. Мускав районӗнче ачасем валли уҫӑ сывлӑшра та, дворецра, творчество ҫурчӗсенче те питӗ нумай хаваслӑ уявсем ирттереҫҫӗ. Ачасем вӑйӑсем выляҫҫӗ, юрӑсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Питӗ савӑк вӑхӑт, Ҫӗнӗ ҫул уявӗ. Паянхи уяв пирки пӗлтерсессӗн ачасем питӗ савӑнчӗҫ. Шкул вӗреннӗ чух эпир ытларах сӗтел хушшинче, парта хушшинче ларса пӳлӗмре ирттеретпӗр вӑхӑта. Паян вара уҫӑ сывлӑшра ҫакӑн пек илемлӗ ҫут ҫанталӑкпа киленсе юрлама-ташлама килмелле тесессӗн питӗ савӑнчӗҫ ачасем. Ҫӗнӗ ҫул юрри-кӗввипе хӑпартланнӑ ачасем сивве пӑхмасӑр чӑрӑш тавра карталанса ташларӗҫ. Вӗсен кӑмӑлне юмахри сӑнарсем те ҫӗклерӗҫ. Ҫапла майпа хӑйсене асамлӑха лекнӗн туйрӗҫ вӗсем. Мускав районӗнче сахал тупӑшлӑ ҫемьере ҫитӗнекен е ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасене те хавхалантарма шутлаҫҫӗ. Телейпе савӑнӑҫ уявӗ ҫак паркрах раштавӑн 25-мӗшӗнче иртӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫне те хӑйне евӗр йӗркелеме шутлаҫҫӗ ку тӑрӑхра. Ятарлӑ программа пурне те килӗшессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.